Tunia hi Kuki channel ve jouse nabonuvin lem nahiuvin. Tunia hi sei diu ahile Wobbler akitin, hiche website na kona hi iti online a shop hon ding ham, or iti online a kona thil joh thei ham ti ana veu hitin, how to open a store in a website ti ana veu hitin, abai abai ahin, cheng khat jong pe angai pon, hiche free ahin, hiche internet tulai a hi internet atam lheh tan, internet a kona thil kidang dang tamtah ija tauvin, thil phachom tahtah jong aumin, ahilou ahile kilhepna tamtah jong aumin, ahinla nathep masanga thil ipi ham ti nahet chet masanga chu sum pe angai pon, internet a hi free a kona nakijil a, free a kona chu sum namu tengle, hichea kona chu pay a hung, sum pe a iti sum kihol ham ti jong ina vetlhah diu ahin. Tunia isei nom pen u chu ahile, internet a kona iti dukan khat kihon thei ham, shop, store kiti iti kihon thei ham ti ana veu hitin. Amasa a hi ina sei ma bang uvin, hiche Kuki channel ahin, hichea kona hi iti Gmail kihon ham ti jong ina ve tauvin, aban le YouTube iti kihon ham ti jong ina ve kit tauvin, channel iti kisem ham ti jong hiche laiya ina ve kit tauvin, aban le YouTube ma kona chu sum iti kimu ham, hiche AdSense mangcha a hi sum kimu thei kit ahi jeh chun, hiche ho jong hi navet lou le nana vel vet thei ahin, description a anoiya hi kin pin tin, hiche lai chu na click ngai le, hichea kona chu nangin nadei dei jong nana vet thei ahin. Hiche Kuki channel hi naphatchompi ahile, hiche lai subscribe hi meh le chun, hiche lai subscribe nameh jou tengle, na bell icon khat hung doh intin, hiche bell icon chu nameh kit ding ahi. Hiche nameh jou tengle video ho ina sah ahile, hiche lai thumbs up hi nameh kit thei ahi. Subscribe bol le chun hichea Kuki channel a kona hi thil dang dang jong hung kipost ahin, video tampi jong kisem tan, hichea navetna kona nang jong naphatchompi nading tamtah hung um thei ahin, online a kona sum iti kimu a, cheng khat jong seng lou a kimu ham ti jong ina sei diu ahin. Tua hi online a kona iti store kihon ham ti ina vet diu ahin, hiche bana jong chu website na lunglut i um uva ahile, website na kona iti free website kisem a, blog kisem a, hiche blog a kona chu thil kipost a, i post ho chu min avet tengle iti sum kimu ham ti jong ina sei kit diu ahin. Ahin, tunia isei nom pen i topic a lut u hitin. Hiche laiya new browser hong in lang, aban le Google a nache ding ahi. Google a nache tengle, hiche laiya hi WOOPLR, hiche WOOPLR, hiche nameh ding ahi. Hiche lai meh le chun hiche laiya hi "Open your own store for free" akitin, hiche lai nameh kit ding ahi. Hiche lai nameh kit tengle, hiche laiya anoiya hung nasim thei in, instruction iti kibol ham, iti sum kimu ham ti jong instruction kipen tin. Hiche ken amasa a kona store khat kana hon tah jeh chun, hitia hi um ahin, nahon lou ahile chun nanga chu achom a hung doh ding ahi. Tun ana hong thah kit leu hen vei khat. Ajeh chu abul a kona nan vetsah in katin. Google na type jou tengle WOOPLR. Hiche lai nalut ding ahi. Nalut jou tengle hiche lai nameh ding. Nameh jou tengle hitia hi hung um ding ahin. Hitia um le, hichea hi nangma store ahitan, hiche laiya hi product mi website dang a kona ahilou le. Tulaiya chu website tamtah, hiche tobang store nei atam tauvin, Flipkart, Amazon, eBay ti ho minthang tahtah aumin. Ahinla hiche hi min, hitia chu minthang behseh nailou ahin, ahivanga chu free ahin, nadei ahile nangin na store jong hoitah a nakisem thei ahin, hiche ajah man jong umlou ahin, hiche lai keiya ana ve leu hen. Hiche ahin, hiche vai shop. Hiche lai lut le chun hiche ho hi ahin. Hiche ho hi van thah thah ahung jin, hiche ho chu nangin na add nai le, na website na na ga add nai le, hitia hi hung um ding, nabol ding pen chu ahile, hiche lai a link pen hi nangin naloi napai ahilou le, na family koi koi ham, na share nom ho chu a link hi ga share le chun amahon hiche amu diu ahin. Hiche amu jou teng le hiche akichoh uva ahile hiche va kona chu nangin 25% commission namu thei ahin. Hiche bana chu hiche website hi COD available ahin. COD ti chu cash on deliver. A thil chu na in ahung lhun teng le sum napeh bep ding ahi. Hita advance a ga kipe ahipon. Hiche bana chu fast deliver, gangtah a delivery jong ahithei in, aban le nadeilou va hijongle hiche va hi free return jong hithei kit ahi. Hiche va hi mi 100 in avet meimei a, mi 100 in na store a vet meimei a ahung le cheng 10 nalo thei ahi, 10% namu thei ahin, 10% bonus hithei ahin, aban le hapta kichai cheng le hiche va hi van ho hi offer aum jin, hiche va kona ahung chu naloi ho na share a, nangin sum tampi namu thei tina ahi. Aban le hiche va hi nangin sign in nabol teng le, hiche va hi namin hung um ding, aban le photo hung nadei dei nakikoi thei ahi. Avetsahna dingin hiche lai a ana ve leu hen. Iti hiche hon ding ham iti ahile, hiche va hi kei a hi ga log out untin, aban le log in ding dan ho, a sign up ding dan ho ga ve leu hen. Hiche lai hi ahin, hitia hi hung ding ahin, amasapen a nangin nahon teng le. Hiche va kona hi, hiche lai nameh a hung nahon jeng thei ahin, ahilou va le hiche va hung nahon thei ahi. Account nanei ta ahile chun hiche va kona hung nalut thei ahi. Ahinla hiche va hi ve leu hen. How do I earn? Hiche va hi product ho, amaho product a kona chun na store a na add ding ahin, thil ho chu, van ho chu na add ding, na add jou teng le na share ding ahi. Hoilai a ki share thei ham ti ahile WhatsApp, Facebook, Instagram, aban le Twitter so a hung na share thei ahin, naloi napai navetsah thei. Nanop le hiche video a hung hi navet thei ahin, aban le friend, family, followers aumin, hiche ho hung na share thei ahin, aban le hiche va hung nahon kit thei. Hiche ho hung hi nanop le nasim thei. Na add ding, na share ding, aban le sum namu ding ahi. Anoi lang hi ana ve kit leu hen, why open your store? Hiche va hi ibola kihong ding ham ti ho na question nanei ahile hiche lai navet thei ahin, 25% na earn thei ahin commission. Anoi langa hi ana ve suh kit leu hen. Hiche va hi our network. Mi ijat in anei a, mi ijat in hiche va kona hi satisfy anei ham ti vang navet thei u ahin. Anoi langa nave suh peh leu hen. Hiche pa hi a testimony ve leu hen. Ama hi auto driver ahin, auto driver ahi vanga chu aman jong hiche va hi free ahi jeh chun ana kihon in ahile tua hi successful person ahi tan. Ni khat na hi 1000 val alo tan, aban le ama hi success ahi tan, hiche va kona hi aman jong kitoudel auto hi adalha a, hiche va kona hi aman jong online successful ahi dan a story share ahin, a video navet nom ahile hiche lai na click ding, na click jou teng le hiche va aman a story, a testimony asei ho chu hung doh intin. Hiche ho chu nana vet thei, ama seh seh hilou, midang tamtah, school kai hon jong abol in, school kai ho, college kai hon jong, hitia time pass a, WhatsApp, Facebook chip sanga chu. Hiche ho ibol ahile. Nangin, nichenga bol hit jongle chun. Amahon, ama le ama ana ki khat ding ahin, aban le min naloi hon na imut kah ahilou le, na college kai kah, na school kai kah a jong, ana vet nauva, na kichoh uva ahile nangin side na income namu mu jeng thei. Hiche ho nasim ahile, nang motivation namu, motivation topic ho tamtah akijih in, hiche va hi full time job ma, part time a bol ding ahin, ahivanga nangin full time a nadei a jongle full time a jong nabol thei ahi. Anoi langa nave suh kit leu hen, our store owner customer hiche ho hi anei ho chu ahiuvin, amahon jong a share uvin. Aban le hiche va hi numei a ahin, pasal a ahin, chubana naosen, chapang ho thil ho jong tampi aumin ahi. Hichea hi iti sum kimu, iti sum namu ahile, na draw ding ham iti ahile, Paytm a na draw thei ahin, na nop ma ahile, ikhat na, na bank account a direct a na pe thei tina ahi. Hiche lai a kijih in Paytm wallet or your bank account. Hichea kijih in. Aban le hiche hi a team member ho ahiuvin, hichea anoi lang a na sim suhsuh le chun thil tampi akijih in. Abana, thu tam seilouvin hiche lai a hi ana lut ngal u hitin, iti hon ding ham ti na veu hitin. Hichea, hiche lai a na click thei, hiche lai a na click thei. Ahinla hiche lai ana click u hitin. Hichea kona hi iti sign up bol ding ham iti ahile, hiche lai na min na jih ding, hichea na Gmail na meh ding ahi. Amasa a isei ma bang uva Gmail ipi ham ti nahet lou uva le Gmail hon dan jong ina sei jou tauvin. Hichea kona chu na vet thei in password nangin na kisem thu ding ahi. Aban le, hichea chu, nangin hiche ho jouse na ikhat nom lou uva, direct a Gmail account na nei a le hichea na lut thei. Tulai chu mi jouse changkang tan Facebook akinei soh kei in, na Facebook a kona jong hiche na sign up thei ahi. Aban le ken, hiche lai ga lut le, ajeh chu ken Gmail ka nei in, Gmail a kona ga sign in u hitin, sign in ahitan hiche lai a hi. Aban le na earning na vet nom ahile hiche lai na meh ding ahin, aban le na store ahile hichea hi na lut ding ahi. Tua hi amasapen in nanga chu imacha umlou ding ahin, na store vele chun blank hi ding ahin, hiche lai hi the right click in lang, new tab ma ga hong leu hen. New tab ma kihon teng le, ken amasa pat na kana sem ahi jeh chun, jan hi a ka sem ahi ta jeh chun hiche van thil tampi ka add jou tan, nanga chu abul kipan til na hi ahile chun ima um nailou ding ahi. Ima um nailou ding ahin, ahinla iti hichea hiche tobang hi sem ding ham, ahilou le website dang a kona hin polut ding ham, ahilou le iti koi ding ham ti aha pon ahi hiche. Website dang a galut jong angai pon, amaho company, amaho website a kona hi ga add meimei ding. Hiche ahitan, hichea hi nangin, adan chu hichea best seller, women best seller na dei ahile, hiche lai na click ding. Hichea hi khat khat na na add thei, na dei ahile khat, van khat khat na na choose a na add thei. Hiche tobang a hi khat khat na hi na add thei. Ahinla, abon a variety jouse hi, hiche jouse hi add inge nati ahile, hiche jouse jong chu na add thei. Hichea hi khat khat na jong na add thei. Hiche tai na click a khat khat na na add thei. Ahinla abon a hi ka dei, ka store a um hen nati ahile, hiche lai a hi add collection. Hiche lai na meh ding. Hiche lai na meh ahile, na store a chu abon a ki store ding ahi. Hiche lai na ikhat jou teng le hiche lai a hi successful added hung kijih ding ahin. Hiche phat chule hiche lai lut kit le chun na store a chu ana kitah ding ahitai. Hiche lai a hi men ahin, women a ve leu hen. Hiche lai a tops a um in, t-shirt a um in, skirt a um in, na deidei na, na vet thei. Hiche lai variety tamtah a um in, thousands of product a um in, hichea kona chu nangin i lampang na lunglutna ahilou le i lampang na explain thei a, i tobang hi na loi na pai na dei ham ti na ki choose angai in. Hichea amaho a dungjui a, na audience ho dungjui a chu na customer na mu thei ding dungjui a chu na add angai in ahi. Hichea chu na add jou teng le iti ki share kit ham tile, hichea hi share kijih in hiche lai click le chun Facebook a jong share thei ahin, email nang, na loi na pai email na nei a jong le na send thei ahin, Twitter a jong na share kit thei ahi. Hiche chu a share dan jong aha pon ahi. Tua vetsahna in hiche lai na click le Facebook na nei tai. Facebook account na nei ahile hiche lai na click ding, na click jou teng le hiche adang khat hung kihong in tin, aban le hichea kona hi nangin Facebook a page sem dan, page na nei ahile, na page a jong na share thei ahin, page na nei lou ahile na timeline a jong na share thei ahin, Facebook page iti kisem ham ti na het lou ahile akit teng le kan sem ding ahin, hiche jong chu na ve kit uvin lang, hichea kona chu na ikhat thei u ahin, hichea hi a um in, share to friend timeline a um in, share in a group a um kit in, group a jong na share thei ahin, share in a event a jong na share thei ahin, Aban le page a na share thei ahi, hiche page kiti pen chu. Kei a page tampi kanei in, hiche chu na ve leu hen, iti page a kishare ding ham. Hiche vai na choose kit ding ahi, hiche lai a hi. Ken ka share tan, hiche meh leng. Ka Facebook a chu ana kishare ding ahitai. Hiche ka Facebook page a chu. Ka Facebook chu min avet teng le, hiche chu amu diu ahin. Hiche va kona chu min akichoh ahile ken hiche lai a hi ka earning a hi sum hung lut kit ding ahi, hiche va hi. Hiche chu ahin, itiham khat na question nanei ahile, anoiya, hiche video noiya hung comment nabol thei u ahin, ahilou ahile ama website na kona English hoitah a nasim thei ahile, hiche lai nameh a, thil jong nadoh kit thei, amahon nan answer pe ding ahi. Hiche chan chu tunia hiche website na kona iti store kihon ding ham, ahile product iti kikoi a, kishare ji ham. Tulai a, loi pai ching le them tamtah tah aum tan, Facebook a iga lut na le van hoitah tah a share jiuvin, hiche va kona chu ikichoh ahile iti amahon commission amu ham ti ho chu, hiche va kona hi kibol ji ahin. Hiche chu, hiche video navet na kona phatchomna nanei ahile, a video like nei lang subscribe bol le chun akit teng le video athah ana kisem ahile, amu masapen jong nahi kit ding ahi. Hiche khat khat na na share thei. Adan chu hiche nadei ahile hiche a lim hi ga click in lang. Na click jou teng le len deu a hung kihong kit in tin. Hiche, hitia hung kihong in tin, hiche va kona hi na loi na pai hon na kichoh thei uve. Hiche, na share nom ahile anoi langa hiche va hi na share thei. Facebook, Twitter, ahilou le email, hiche va na share thei tina ahi. Anoi langa ve le chun variety tamtah um in, a ipi chu hijongle nangin hiche na share tai tiu te. Ahivanga na loi hon adang adei ta, anoi langa na ve uva, ana vet nauva, anoi langa ho joh adei uva ahile, anoi langa choh a jongle, nang store a choh ahi jeh chun 25% chu namu thotho ding ahi. Hiche chu tunia iga sei thei u hiche Wobbler a, iti store kihonna, ahilou le iti commission kimu a sum kimu ham ti ina vet nau. Hichan chu hin tin, thil doh nom nanei uva, aban nahet be nom uva hijongle, anoiya hi comment nabol uva nin doh thei u ahi. Hiche chan chu tunia isei thei u hin tin, hiche Kuki channel a kona YouTube, Kuki channel YouTube hi ave nailou, a subscribe nailou na um uva ahile subscribe kibol uvin lang, ahile a video athah thah ana kipost cheng le, hiche ho jong chu navet kit thei u ahi. Kakipah e, tunia Kuki channel ve jouse nabon uvin, nachung uvin kakipahna kahin phong e.